Nii. Täpsemaks me oleme kõik soima, aga märgu teie juba mängida. Järgmiseks prooviks teha ühe asja. Et nüüd ma omandus, kes meie oleme teid koos, aga ma tahaks proovida, kas mul õnnestub. Ma jään kohvi enne ka, et mul on meelest ergas. Äkki ma saan korraga ette meile kui ide nimelt. No peaaegu! Pean vastu viima, aga ma ei tee vaata ole igatele. Kõik see, mis see nagu Eeva lihtsalt ära ei lähe, sest ta teab, et see, ma ei tea, mis ta nimene, et saab segama mulle küsima asja. Miks ta ära? Mis mina võiksime ära? Kui sa tõesti ei ole kohe